Hola a todos, estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez les traigo un video que vamos a hacerle mantenimiento a una PC gamer y vamos a hacerle una mejora. Bueno, lo primero que vamos a hacer es limpiar la PC entera, parte por parte. Vamos a retirar todos los componentes para que quede bien limpia, ya que tiene mucha acumulación de polvo y de tierra, por lo cual es importante que quede bien limpia, ya que esto igual afecta a la temperatura y a los componentes. Como se logró ver también, ahí había una pequeña amiga, una arañita ahí, una araña viviendo ahí muerta ya, viviendo su muerte ahí en la parte de abajo del PC. Así que hay que tener cuidado con eso, por eso es importante realizar un mantenimiento relativamente a menudo de una PC. Bueno, como se va a lograr ver el video, mantenimiento desde cero de la PC, limpieza, limpiamos cada componente y también vamos a hacer una mejora en la cual vamos a reemplazar la placa madre y también vamos a agregar una tarjeta gráfica y un cooler para el procesador, ya que este es un procesador, es un Ryzen 5 5600G, por lo cual tiene gráfico integrado, así que el cliente pudo usar su PC durante todo este tiempo hasta que pudo comprar una tarjeta gráfica, la cual fue la que querió, fue una RX 7600 de 8 GB VRAM de la marca Gigabyte, por lo cual con esta gráfica va a poder jugar casi todos los juegos a 1080p y a más de 60 FPS, así que va a estar perfecta para que pueda jugar ya a juegos de mayor título y de mayor calidad. Y obviamente va a poder jugar juegos competitivos, para multitarea, no va a tener problemas. De hecho, esta es una de las mejores tarjetas gráficas en relación calidad-precio en el mercado actualmente aquí en Chile, así que la recomiendo esta tarjeta gráfica. Y después cambiamos también la placa madre, la cual pusimos una Asus B500M, que también tiene para Bluetooth y Wi-Fi, ya que mejoró un poquito la placa, ya que antes tenía una B450M, así que se mejoró un poquito la, ¿cómo se llama? La placa madre, por lo cual está bien, está perfecto eso, y mejorando un poquito tu PC. Y también un cooler para el procesador para que vaya a mejor temperatura. Obviamente no es el mejor cooler del mundo, es un cooler externo, obviamente va a ir a mejor temperatura, obvio que sí. Y obviamente no es recomendable siempre usar el cooler el que viene por defecto, ya que sí cumple su función al principio, pero ya si queréis jugar a más videojuegos, exigir más la PC, vas a quedar corto, ya que de por sí ese disipador, su temperatura redondean los 80 y 90 grados, así que es bastante, ya que la computadora ya se está sobrecalentando y no va a ir a mayor rendimiento. Entonces con este disipador va a andar perfecto para que pueda sacarle mayor provecho a este procesador. Bueno, y después de agregar todas estas cosas, instalar todo esto, ya procedemos a después hacer las pruebas, ver que y instalar todo, conectar todo bien y finalmente hacer las pruebas como dije, para ya que el cliente pueda aprovechar su PC y disfrutar al máximo. Espero que les haya gustado el video. Ahora yo los dejo porque para que sigan viendo el video, les invito a que lo sigan viendo, ya que se muestra todo el proceso. Obviamente es cámara rápida para no perder tanto tiempo. Pronto vienen nuevos videos y espero su apoyo, su comentario y su like. Muchas gracias.
Tenía como, oye, que como casi no me casi todavía me sacaban. Como que yo se comía, pero que como que nada,